Зулу марфар авай йикъар алукьнавай. Йифиз къулай цӀай туьхуьнна, къайи кӀвале кьил месикай хкудиз тежез азим чӀавуз амукьдай чун. Гьа ихьтин са юкъуз дидеди ванци ахварай авуднай чун. Къарагъ, аялар, бадейрин кӀвализ физва чун. Гьеле йифни югъ къакъат тавунмаз бадедин кӀвале вуч авачир лугьуз фикирна за. Диде чи ахвар алатрай лугьуз, дакӀарар ахъайна. Анай атай къайи шагьварди чандик фул кутурла, яргъанди кьил чуьнуьхарна за жуван. Дуьньяда экуьнин ахварилай ширин затӀ ава жал? Заз акӀ ахвар ийиз кӀанзавай хьи, кьекьем-кьекьемдивай къакъудиз жезвачир. Анжах и гъилера дидедин ванци са маса жуьредин гьукум авай. Къарагъ лагьаначни за квез! Гьасятда ахвар квахьна чи. Чун кьуд руш са герен кьачӀу зунар аладарна, гуьлуьнз-гуьлуьнз къарагъна. Ахвар ханвай чи гъвечӀи стхаяр Уфтанни Урват месин юкьвал ацукьна, вилериз гъуд гуз ван алаз шехьзавай. Абурун ванци вири ахварай авудна. Дидеди аялар са гуж баладалди секинарна. Квез чидани агъа магьледа вуж аватӀа? Гевилар кьаз алахъна ам аялрин. Баде! — санал жаваб гана абуру. Исятда чун вири бадедин кьилив фирвал я. Дидеди аялрал пекер алукӀариз гатӀунна. Вуна тапарарзава, — чӀалахъ хьанач Уфтан. Валлагь, — кьин кьуна дидеди. Ба гьинва? — жузуна Урвата. Дидеди адан суалдиз жаваб ганач. Заз ба кӀанда, — тикрарна аялди. Анжах адан гафар кваз такьуна, дидеди абурал пекер алукӀарна, гурарай кӀаник авудна. Муькуь аялар адан гуьгъуьна гьатна. Завай буба ксанвай кӀвалин рак ахъай тавун акъвазиз хьанач. Ам мичӀи кӀвале гъилер хъуьчӀуьк кутуна стулдал ацукьнавай. Зун акурла бубади вич хъуьрез мажбурна. Анжах им гъамлу хъуьруьн тир. Вучиз ятӀани адан юзух чӀугуна за. Гевил кьаз кӀан хьана заз бубадин. Дидедиз ван текъведайвал явашдиз жузуна: Ба, чун бадейрин кӀвализ вучиз физватӀа чидани ваз? Ада къуьнер чуькьвена. Им акӀ лагьай чӀал тир хьи, бубани диде хъел я, тахсир квайдини буба я. ТахьайтӀа ам икьван секиндиз ацукьиз тушир. Асгар, вун вуд хьана? Дидедин хъел квай ван атун кумазни бубадиз гъил юзурна, сагърай лагьана ракӀар акьална фаддиз кӀаник эвичӀна зун. Чун варарай экъечӀдайла, кекери хъиткьинзавайбуру хьиз гьарайзавай. Бадейрин кӀвализ чун цӀиргъина аваз ирид кас рекье гьатна. Виридалайни вилик къужахда Уфтан кьунвай диде физвай. Адан гуьгъуьна зи чӀехи вах Саяд авай. КӀула шаршавдик кутунвай Урват кьунвай ада камар аста-аста вегьизвай. Камар тӀе-тӀе вегь, ала бацар жеда вун, — лагьана, жуван саягъда гафар гьалчна за вахал. Адани заз гьа зи саягъда айгьамдалди жаваб вахкана: Квахьинлай кӀампӀул, тахьайтӀа кӀвачерик акатда вун. Им зи будин гъвечӀивилиз ишара тир. Чун пуд вах сад-садан гуьгъуьна гьатнавай: зун, чимер, синер. КӀваляй экъечӀдайла, дидеди кӀевелай лагьанай: Аку гьа, куьчеда куьн садни рахадач. Бадейрин кӀвализ агакьдалди куь саданни ван татурай заз. Чнани дидедин гафуниз амал ийиз ван акъудзавачир. Дуьз лагьайтӀа, виридахъ ахвар кумаз садахъни рахадай аман авачир. Гьамиша баде акун патал цӀигел тир чаз къе и рехъ кьилиз акъудун акьван четин, акьван залан тир хьи. Бадедин кӀвалер чалай кьве магьле агъадихъ галай Камун магьледа авай. Гьамиша са геренда агакьдай чун аниз. Къе лагьайтӀа, кӀвачер гуж баладалди ялзавай чна. Дидедин иер, лацу чин мичӀи вили рангунин тавдиз атанвай. Ам тӀимил рахуни, фикирлудаказ, хияллудаказ къекъуьни вуч ятӀани са чӀуру хьанвайдакай хабар гузвай. Гьич кефияр авачир адан, вилер сугъулвилив ацӀанвай. Гьамиша лугьуз хъуьредай дидедай къе са гаф кьванни акъатзавачир. Адан и гьал акваз, гъвечӀибуруни чпин шандакьвилерилай гъил къачунвай. Чун бадейрин кӀвализ вучиз физватӀа чизвани ваз? — жузуна за Саядавай. Заз вуч чида кьван, — жаваб гана ада. Ингье и жавабдик заз дидеди лугьумир лагьанвай хьтин мана квай. Ви са пай чиликай физва, — лагьана за адаз. Саяд вичелай рази яз хъуьрена. Гьа идалди адаз лугьуз кӀанзавай хьи, вичиз гьар са куьникай хабар авайди я, анжах садазни лугьузвайди туш. Эхирни агакьна чун бадейрин кӀвализ. Ам чӀехи багъдин юкьни-юкьвал алай кьве гьавадин вилик чӀехи айванар квай лацу цларин кӀвал тир. ЧӀир кӀелай са кӀапӀал аялни галаз бубад кӀвализ ракӀарик акъвазнавай вичин руш акур бадеди мягьтелвилелди вахтсуз мугьманриз килигна. Уфтанани Урвата хвешила гъилер ахъайна чеб къаридал вегьена. Чимерни синер гьарад са патахъай адан ценцихъай галкӀана. Саядани за чӀехибурун гафарихъ яб акалзавай. Абурун ихтилат авайвал рикӀел хуьз алахънавай чун. Анжах гъавурда акьадайвал рахазвачир абур. Бадеди тӀуб сивел эцигна, кӀвалевайбур ксанва, секин хьухь, лагьана, кӀвализ тухвана чун. Рехъ атана галатнавай аялар гьасятда чими къулан патав вегьенвай бадедин месел ярх хьана. Чка тахьайбур кроватдал къаткана. Уфтаназ вуч ятӀани ксуз кӀанзавачир. Ам кор-кор лугьуз бадедал гьавалат хьанвай. Эхирни бадеди ам кӀулал кьуна кор юзурзавайда хьиз вилик-кьулухъ жез лагьана: Кор-кор, чӀемни фу низ хьурай? Уфтана хвешила гьарайзава: Бадедиз. Кор-кор, айранни фу низ хьурай? Дедиз. Кор-кор, къатухни фу низ хьурай? Саядаз. Кор-кор, къурхъар епер низ хьурай? Низ жеда кьван, Асгараз. Зал къурхъар епер садни кор чуьхуьн гьалтда, инжик лугьуз фикирзава за. Уфтанан хъуьредай ван чкӀана кӀвализ. Къурхъар епер Асгараз. Кор-кор, некӀегъан чуьхуьн низ хьурай? Уфтанан чкадал за жаваб гана. Масадаз гуз тахьуй. Кор чуьхуьнни Асгараз, Уфтана хвешила гьарайна. Ша гила бадеди вун ксурин. Бадеди адаз чиян рикӀна, анжах ахвар квахьай Уфтана адалай гъил чӀугвазвачир. Мадни, мадни лугьуз шандакьвалзавай. Бадеди секин вацӀцӀелди цӀийи кьилелай кор-корзавай. Кор-кор, чӀемни фу низ хьурай? Гьа икӀ мус ахварал фенатӀани чир хьанач чаз. Са кьадар вахт алатайла, хайибурун кушкушдин ванери ахварай авудна зун. Бадени диде къулан патав чин-чина ацукьнавай. Бадедин чӀулав махпурдин шуткьудин кӀаникай хкатнавай рехи мекери, адан лап лацу чини, чӀулав чӀехи вилери адан хъуьтуьл ванцихъ галаз акьван кьазвай хьи, чаз садрани ада ван хкажиз, пел чӀуриз акуначир. Кьиляй-кьилди сабурдин кӀетӀ тир зи бадеди гьа вичин саягъда, секин ванцелди дидедиз лугьузвай: Чан бала, Саимат, рипин алгъуд гьалчдай затӀ туш. Инсандихъ са тӀимил кьван сабурни хьана кӀанзавайди я. Вахъ ругуд аял ава. Ван хьайибурукай айиб тушни? Жуван муг серинармир. Жуван къул жува къайидай затӀ туш. Зун хъфидач аниз. Як атӀайтӀани хъфидач. Мад эхи хъжезмач завай. Ваз чизвачир акьван крар ава хьи. Дидеди са иялцал лагьана и гафар. Хъфиз кӀандачтӀа, хъфимир ман, чан руш. Им ви кӀвал я. Тахадиз хъел къведачни? Хъел атайтӀани, вахъ кӀваляй чукурдач хьи стхади. И гафарилай дидени буба кӀевелай хъел хьанвайди чир хьана чаз. Аялар вири хвешила авай. Чи ругудан, гьакӀни халудин кьуд аялди ванер акьалтна, язух бадедивай чи вегьдедай физ жезвачир. Баде акьван пара кӀандай хьи чаз. Абурун кӀвализ фейи югъ сувариз элкъведай. Тух жедачир чун адан верцӀи ихтилатрикай. Баде лацу чина элкъвез-элкъвез шуьткьверар гьатнавай кьакьан буйдин яхун къари тир. Буфтаяр галай перем, виликай гимишдин пулар куьрсарнавай шуьткьван алукӀдай ада. Тандал чӀулав рангуни къати-къатарин вахчаг жедай. Гьар нянихъ вичин пекер зуьтуь ягъун адан адет тир. Чун и кардал мягьтел жедай. Къарийрини дамахардай затӀ яни? Дуьньяда бадедин кӀвал кьван иерди, регьятди, рикӀиз чимиди авачир. Адал гзаф рикӀ алай чи. Иллаки бадедин багъдал ашукь тир чун. КцӀара гзафбурухъ хьиз, чахъни авайди муьжуьд сунтӀух чил тир. Бадейрин магьлевийрин салар лагьайтӀа, чибурлай кьведра чӀехи тир. Ина ичин, чуьхвердин, пӀинидин, дамбулдин, кицикдин, тутун тарарин бегьер кӀватӀна куьтягь жедачир. Вичин авай-авачир са хцин, зи халу РчӀабан хизандихъ галаз санал яшамиш жезвай бадеди куьлуьнвал тавуна, багъдин бегьердикай ара-ара вичин кьуд рушазни ракъурдай. 70 йис хьанвай и къариди Тарциз акъахна абурун бегьер акьван хъсандиз кӀватӀдай хьи. Адан викӀегьвилиз са чун ваъ, къуншияр, мукьва-кьилиярни мягьтелардай. Бадедин багъ на лугьуди набататдин багъ тир. Ина менфят авачир са набататни экъечӀдачир. Бадедилай вичелай лагьайтӀа, лукьманвални алакьдай. Паркьулрикай, дамард пешерикай, мурзун цуькверикай, гьакӀни маса векьер-кьаларикай шумудни са жевгьерар гьазурдайда. Гатфарилай зулун юкьваралди тамарайни суварай цуьквер, векьер кӀватӀна къурурдай бадеди. Гагь-гагь чуьллериз, тамариз, вацӀун кьерез цуьквер, векьер кӀватӀун патал зунни тухудай ада. Заз алахъна набататрикай, абурун сирерикай рахадай. Гьафтеда садра хьар кутуна са хох фу чрадай, нехирдай хтай калар цана динжардай бадеди. Са герен санал акъваздачир. Гъиле я кул жедай, я пер, яни акьванар. ДатӀана хтулри са вуч ятӀани храдай. Баде ксузвай кӀвалин са пипӀе авай тара лагьайтӀа, гьамиша цӀийи гам жедай. Йиса кьве гам атӀудай ада. Гагь-гагь халичайрин цӀийи чешнейрин суракьда аваз КцӀарин яргъал хуьрериз рекье гьатдай. ЦӀудралди чешнейрин арадай вичиз кӀандайбур хкяйна хкведай. Гьа юкъуз геждалди къугъвана чун. Эхирни халуни халу свас аяларни галаз чпин тавдиз хъфена. Урват кьил дидедин метӀерал туна ксанвай. Уфтан бадеди вичин кӀвачерал эцигнавай лагьличадал ярх хьанвай. Бадеди кӀвачер юзурун рикӀелай алудайла, фад адан къвал гъилив гатазвай. Баде, акъвазмир тӀун! Чун кьуд руш далу цлак гана, мус месер вегьедатӀа лугьузвай. Анжах я диде, яни баде чкадилай юза жезвачир. Эхирни баде чӀалал атана. Ада дидедиз ахмурар авунай. Я чан бала, аялар гъиле фена хьи, къарагъна абур миси кутур тӀун. Я де, мес вегьин герек авач. Хъфида зун, кал нехирдай хтана икьван вахт я. Исятда лав гатазвайди гьайванди. Амма зана кӀандачни. Бес вун амукьиз атанвачирни? Бадедин ванце ягьанат какахьай хвешивал авай. Им чна хьиз дидедини кьатӀанай. Ам экӀя хьанвайтӀани, вичин и гьал хиве кьаз кӀанзавачир. Гьавиляй жаваб гана. Каликай архайин туш зун, тахьайтӀа хъфидачир. Им ви атӀай гаф яни? Ун, я диде. АкӀ ятӀа къарагъ, аялар чандивай мийир. Бадедин чина хвешивилин михьи хъвер гьатнавай. Са тӀимил вахт алатрай, къуншийрал дуьшуьш хьана кӀанзавач заз, лагьана дидеди. Ахпа хъуьтуьлдаказ хълагьна. Зи кӀвалин сирдикай масадаз вучиз хабар хьана кӀанзава кьван? Къайни цив какахьнавай мичӀи йиф тир. Чун накьанай хьиз мадни цӀиргъина гьатнавай. КӀвенкӀве къужахда уфтанавай диде, адан гуьгъуьна аваз кӀула урват кьунвай Саяд, абурун кьулухъ кваз зунни чимерни синер физвай. Бадейрин кӀваляй акъатдайла, дидеди чаз лагьана: Аку, чун иниз атайди садазни чир тахьуй гьа. Ван хьанани квез? Хьана, хордалди жаваб гана чна. Яргъалда кьван вуч тир рехъ? СакӀани куьтягь жезвачир хьи ам. Эхирни агакьна чун кӀвализ. Варар къеняй кӀевнавачир. Гьакь кьезилдаказ гиле гъун кумазни ам гьасятда ахъа хьана. Гъенел алай тутун тарцин кӀаник квай кӀарасдин тахтунал буба ярх хьанвай. Адан винел чӀехи бадин чепкен алай. Чун акурла буба къудгъунна къарагъна. Адавай вичин хвешивал чуьнуьхариз жезвачир. Эхирни тахсиркарвилелди дидедин чиниз килигна лагьана: Саимат, данади цӀурзавай, за ам калихъ агалдарна. Хъсан хьана, Абдул, явашдаказ жаваб гана дидеди. Бубади урват Саядавай къахчуна, куьтӀни тавуна кӀвал галайнихъ фена. Дидени адан гуьгъуьна гьатна. Зани Саяда сад-садаз килигна. Регьят хьана чаз. Хвешила къавал акъахна, гьар сад вичин миси какахьна. Им зи дидединни бубадин чаз чир хьайи сад лагьай ва куьтягь хьайи хъел тир.